furða mig oft á því þegar ég tek eftir því að systir mín er eiginkona og móðir en ekki ég. 10 gigabæta neyðurhald fyrir 500 krónur á mánuði. Nógur tími, tal, svona á samband að vera. Já, Kristinn Gunnarsson. Já, það var fínt sigur hérna í síðasta leik á móti FH. Það nú ekki víst að vera jafn auðvelt í næstu umferð þeirri fara og sæki Hlín Eiríks og Rakel Hönnudóttir á Kópavogsvelli. Nei, nei, það ég hugsa að það hefði engi farið þangað og fundist að vera auðvelt en það var heldur ekki auðvelt að eiga við FH hérna heima þó það gengið svona vel, það bara gekk rosalega vel hjá okkur og, en þær eru erfiðar að brjóta niður og þær eru mitt unnu nú Breiðablik FH. Þannig að það engin leikur auðveldur í þessu og hann verður svo sannarlega ekki auðveldur á morgunum móti Breiðabliki. Nú vann Stjarnan þannig að það bara þryggjast á fórusta á tofnu þannig að þetta er, nú, harnar baróttan. Já, já, hún þetta hefur allt verið frekar svona, hvað maður að segja, þetta hefur verið erfitt og það er ekkit verið auðvelt að vera þarna efst fyrir okkur og við erum að berjast alveg svo Stjarnan um hvert einasta stig og það er ekki síður mikilvæg stigin fyrir okkur. En sýnist þér ekki og er sæmilegt ástand á hópni fyrir leikjan á morgun? Já, já, það er svona, það er örugglega bara með betra móti, sko, við erum með þarna, það eru svona pjesar þarna sem eru í meiðslum, en á morgun verður allir klárir og svo sjáum við bara til. Jó, ég bara gangi ekki vel á morgun og vonandi komið heim í stigin sem það er verið öllu búið. Þakka þér fyrir það. Arnar Benni Harðóttir, stórleikur á morgun, nú ætlið þegar fyrir Kópavoginn og heimsækja Hlín Eiríks og Rakel Hönnudóttir, það verður ábyggilega hart ekki á okkur eða það ekki á morgun? Jú, þá búast við hörkuleik held ég á morgun, við mætum alveg klárar sko, í hennar slag. Þið kunni að vinna Breiðablik, þið gerðu það hérna heimavelli í sumar, þannig að nú verður bara næsta verkefni að reyna að leggja þar á útivelli. Já, algjörlega, við erum að fara á Kópavoginn til að ná í 3 stig, það er ekki spurning. Nú þjarma svolítið á okkur stjörnukonu, það er unni stort í gær þannig að forustan er bara komin nýr í 3 stig þannig að nú má ekkert mistið þessi. Nei, við ætlum okkur ekkert að mistið okkur sko. Við erum bara, þurfum að halda einbyttingunni og koma bara fókusaðar í hvern leik og bara hugsa um einn leik í einu, ég held það sem mjög mikilvægt að fara ekkert að hugsa neitt lengra frá tímann. Þetta er stemmingin og hópnu, það er greinlega að menn eru alveg tilbúnir. Við ætlum ekki að fara að klúra einhverju núna, við erum að þessu og stefnum bara beint á titilinn, það er bara þannig. Þetta er líka mér að heyra og ég segi bara góða ferð í Kópavoginn og kóta heim í 3 stig. Takk, gerum það. Karin Óðóttir, Karin, það er stór dagur á morgun, Breiðablik. Já, virkilega stór dagur, þetta er bara stærsti leikurinn hinga til, það er bara mjög spennandi. Þú tekkt þannig að kvíða því? Alls ekki, ég bara mjög spennt. Þið náttúrulega unnaður hérna á heimavelli fyrir sumar og það var virkilega vel gert þannig að það má nú eiginlega gera á fyrir því að Hlynur og Rakel vinkona okkar þau ætti nú aldrei að taka á ykkur þeirri mætið. Já, ég held að öll liðin deildinni hugsaði þetta fyrir leikina að taka Rakel á okkur en við unnaður er mjög sannfærandi hérna heima verið að segja. Og auðvitað vilja þau hefna fyrir það, en ég meina að við ætlum að halda okkur á toppnum, þá verðum við náttúrulega mættæmar með lega og ég held að það sé allar alveg með það tilbúið í hausnum, alveg stimplaði í hausnum að við ætlum að taka þetta alveg lega. Ja, þið eru, hafa við sýnt það í sumar, þið eru engin lömba leika sér við, þið eru bara töff. Já, algjörlega, við erum bara, ég ætla ekki að segja sem að koma sjálfum okkur óvart, en ég held að það sé allir mjög hissa á okkur sem er bara snillt. Og við erum bara að sýna að við erum í þessu að bara fullri alvöru og þannig að við erum tilbúin að ég taka þetta alla leið. Og það hefur skilað sér þetta, þið eru búin að vera á toppnum nánast í allsumar? Já, við erum búin að vera það og það er allir við bara að vera, það var 8. september þá verðum við þar. Hörðu, þetta líka mér að heyra og þetta er góður endur og við tennum og gangi ykkur vel á morgun. Takk hérlega.